Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala king kekatamung panalangin kaniting misa ning kapasalamatan a yampangli. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family. Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family. Roger Arceo and family. Chito Carreon. Marwan and family. Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family. Nel Mayalung and family. Eugene Esteban. Engineer Raul Canlas and family. John Dumanlag, Aguilar and David family. Erwin John Maniago. Lourdes G. Enriquez and family. Liangco Macapagal family. Rodel and Jennifer Romero. Remy and Zenny Mercado and family. King Mendoza and family. Mara Clara Fatima and family. Kim Margaret and family. Agnes Galandez, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda and Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layug and Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, June Carlo Jose Co and family, Rose Amari Pineda and family, Patrick and Ana Marie De Jesus, Jill Manankil, Beth Laksamana, Ana Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Elena Sigua Flores and family, Sister Jenny Fajardo OP for birthday, Teresita Simalik for birthday, Jenica Galoso, Joyce Ann Galoso. Makanyan mu naman pu, iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arjunel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Marley M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timug, Grace Palyasigi, Al and Lizelle Vitug for good health, Yuan Inigo Emmanuel, Caroline Gumatea, Yuan and Yuri Garcia, Shena Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagom family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzon and family, Maria Rita Teresita Hinco, Carlos Miguel R. Lazatin, Benedict Tua for safe travel, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Irene Neri G. Balingit, Francis M. Malyari, Edison Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Rachmel JD, Jesse Lopena, Rochelle J. Manalastas, Richard Samuela and family. Manalangin tamu naman pu para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Zainal Rain Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Feliciano Malig, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Moyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Suhail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. De la Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manalo M. Mercado, Odilo Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Rosvi De Leon, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Roderick Holgado, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Bibi Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Rowena Arbas, Pichi Luzon. Iyabe tala king panalangin tamu ding donors tamu para king bulan ning Marso: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes 9, Rosemelin Olalia Apostol and family, Pinky Feliciano. Para karing kapatad tamung mengaung bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Difna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honovi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Arthur Nakpil Katakutan, Benjamin Bulawan, Lolita B. Zapanta, Remedios Urban Olalia, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Dinor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cotson, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Estela Lagamayo, Renante Gomez, Fortunato Maria Garcia, Encarnacia Malig, Jesus Malig, Theodore Malig, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Bliss Sampang, Marie Crenzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Senior and Isabella Castro Rivera, Purita Y. Resido, Nocenciana Mali, Alan Guzman, Luis Aleño Senior, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Marilina and Vicente Canlas, Lourdes and Felix, Renato and Roberto Manalang, Isidro Manalang, Teofilo Dumandan, Pasita Gintu, June Trinidad, Sabina Viala, Doctor Antonio Pineda, Benito and Francisca Luzon, Aguedo, Marcelina, Dominga, Peng, Victorino, Capili, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana kekami king ing mabilug a yatu mituntun ya king dalan ning kapayapan mu, at ing banal a kapulungan mu, suyuan na kang mipnung tula ampon kapayapan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirak. Nung makananu king metung a panyalak a agagalo mu, mitatagan ing dinat, makanyan mayayakit ing kakulangan ning tau king keyang pamagsalita. King lungo karin masusubuk ing obra ning magtatalu, ing tau masusubuk ne man king pamakilibayan nang amanu. King bunga ning tanaman makikilala ing miyukul a pamaningat kaniti, at king pamagsalita ning tau, karin makikilala ing uri ning metung a tau. E me pupurian ing tau nung e me padimdam migsalita, king sangkan a karin ya mu masusubuk ing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap ing pasalamat king Ginu, at ing daralit kapurian king lagyu na ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Ding taung banal lumabung la kalupa ning palmera, lumabung la kawangis da ring dutung a sedro ning Libano. Mangari la karing dutung king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios dagul la at lumabung. Agyang matua na la, mamunga la pa, manatili lang mabie at sagiwa. Iti ipakilala na king ing Ginu makatuliran ya, ya ing kakung talapaglualu a alang kakulangan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Potang miblas ya ing katawan a malalaso, at mialilan ya ing ating kamatayan ketang ala nang kamatayan, matupad ne kanita ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nukarin ing kekang tagumpe? O kamatayan, nukarin ing keyang upayang manyira? Ing kasalanan ya ing upaya nang manyira ning kamatayan, at king batas na kukuanan ning kasalanan ing upaya na. Inya pasalamatan taya ing Dios king tagumpe a babie na kekatamu king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na niti, pakamalan kung kapatad, magpakatatag kayu, at e kayu paisira lub, Magobra kayung alang patugut para king Ginu, uling balu yu king ing kekayung kasuyuan king Ginu, kapilan man e mayalang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan, O Ginu, ing kekang amanu. Papagbanalan mu la king kekang katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selitan ya namang Jesus iting talinghaga, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tairan ne, parehu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maigit king keyang maestro, dapot nung ing estudyante ayarinan na ing keyang pamagaral, maging kalupa ne mu ning keyang maestro. Bakit apapansingan me ing puling king mata na ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansingan ing trosung atyu king sariling mata mu? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita! Ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit at ilako ing puling king mata ning kapatad mu. E ya mamungang marok ing tanaman a mayap. Makikilala ya ing balang tanaman karing bunga na. E kayu pupupul biabas nung ing tenam mu santul ya. E kayu naman mupul ubas nung ing tenam yu lansones ya. Papalto yang kayapan ing mayap a tau, ibat king mayap a makalaman king pusu na. At papalto yang dewakan ing marawak a tau, ibat king marawak na a makalaman king pusu na. Uling magsalita ya ing tau agpang king makalaman king pusu na. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yawak kekayu ngan pu. Metung yang maragul a lagyu i Mahatma Gandhi king India. Lakwas na, ketang panaun a nung nu ing India bisa neng maging independent king United Kingdom. Pupuntalan de para konsultan. Pupuntalan de para manyad advice. Pupuntalan de ban pasaup kareng miyayaliwang bage. Minsan ating metung a apu, matuang babai, dela ne ing apu na kang Mahatma Gandhi. "Maestro," ngana kang Mahatma Gandhi, "pwede na mu pung sabianan ye ining apu ku, ing e ne mamangan mayumu o masyadung mayumu, uli pung tataba ya," ngana. Pekibat nang Mahatma Gandhi, "O sige," ngana, "next week magbalik kayu ne," ngana. Next week, mibalik la ilang mi-apu. "Atyu ke pu keni, ita pung anyawaran kung saup kekayu, sabianan ye pu ing kanakung apu, ing bawasan na o ilako ing katakawan na king cake, ampo pang pane yang miminum soft drinks. Ban kanita pu, e ne masyadung lalapad," ngana. Linawe neng Mahatma Gandhi ining apu. "O sige," ngana, "next week magbalik kayu ne," ngana. "Pasibayu ne," ngana. Third week, mibalik la. Makanyan mu naman sinabi ning matua, "Magbalik ko next week," nganang Mahatma Gandhi. Miras anam a Domingo, papagbalikan na la. Itang kapitung Domingong migbalik la. "Atyu ke pung pasibayu keni uling sibianan yu kaming magbalik," ngana. Inaus ne ining apu na mekeni. "Bawasan mu ing kakanan mung mayumu. Nung ali, e ka tuknang tataba, at miapektuan la ring batu mu, mika-diabetes ka pa. Pangaku mung bawasan mu, ban kanita maging healthy ka." "Opu," ngana nining apu. Pepalwala ne pa nining matua ing apu na. Pepasalamat ya kang Mahatma Gandhi. "O ba't pu kaluat yung sinabi ita? Bawasan na ing mayumu." Pekibat nang Mahatma Gandhi, "O kasi meluat ku naman lalako ing mayumu e," ngana. "Leko ku pa ing mayumu, bewasan ku pa, ba kung maging kapanipaniwala keng sabian ku keng apu mu." Linawe ne pa ing sarili na nung makananu yang maging kapanipaniwala, maging credible. Credibility, self-examination. O ining sasabian na ning ebanghelyo ngeni, e ka kabud pipintas atin kang muri, katsura na ning buak mu, o tala kang respetu, o e da ka apagkatiwalan keng pera. Asna katamung kalaguang mamintas keng kakulangan ding aliwa, keng kamalian da ring aliwa. Sasabian na ning ebanghelyo, bayu mu gawan ita, lawen me pa mu ing puling king mata mu, mekad e ya man puling. Troso ya ing ginamit na ning ebanghelyo. Asneng karagul ing makatakap keka, pero ing akakit mu itang mali na ning kapara mung tau. Ali, simple ya mu ing ebanghelyo e. Lawen me pa mu, ilako mu pa mu. Samasan mu pa mu itang kakulangan mu, iustu mu pa mu itang maling gagawan mu, sumisi ka pang kasalanan mu, bayu me pintasan ing kakulangan, ing kasalanan, ing kamalian ning kapara mung tau. I Pope Francis asneng kalalam ing kayang kamalayan, makanini ya kasing motto na e. Ing motto nang Saint Francis, ing pakalulu na ning Apung Ginu uling asneng kalalam ing kamalayan nang Pope Francis. King iya, dakal ya kamalian. King iya, makasalanan ya. Anya pin, ing panaral nang palagi, ing pakalulu na ning Apung Ginu. At sinabi na pa kareng pari king Roma, anyang minsan magsalita ya, neng papakumpisal kayu, ngana, e yu pabayatnan deng magkumpisal, patawaran yu. Ipagkalub ye ing kapatawaran na ning Dios king ninumang mangumpisal mikasala. Buri nang itimid, ikayu man, patawaran na kayu ning Apung Ginu. Ilako me pa ing troso keng mata mu, bakang maging kapanipaniwala keng pamamintas mu o pamamie guidance kareng aliwa. Ing self-examination, ing pamanyuri king sarili, maulaga ya, o ing self-reflection. Nanung gewa ku? Nanung sinabi ku? Ita palang gewa ku, agyang pang masanting ku intensyun, mekapanasakit ya. Ninu reng akatabnu ku ngening patingapun? Kaninu ku meli? Kaninu ku pepapu? Self-examination. Ban kanita, atantya mu nung nanung masanting a gewa mu, nung nanung kulang a gewa mu, nung nanung mali a gewa mu, ba mung ayustu. Maulaga ya ing pamanyuri king sarili mu, sarili tamu, keng kaduang sasabian na ning ebanghelyu. E pwedeng mamungang marok ing mayap a tanaman. Nung nanung laman na ning pusu mu at pilubluban, lumwal yan keng dapat, keng pamanyalita, keng pamakiutus. Mapalyaring magkunwari ka, magplastik ka. Atin kung kaklase inyang first year theology kami, bibu ya. E gana-gana pakiabayan na. Mapaninum ya naman, masayahin ya, mapamiru ya. Pero ustung atyu ne ing kekaming rektor, pagsisti na ne, magrebelde ya. Anyang pala, anyang mag-session kami, linto, ing kamua na kang tatang na. Anya pin, ninuman lunto a father figure, magrebelde ya, mimimua ya. Anya palang malati ya, pemarug neng tatang na, at mitanam ing mua na kang tatang na. Misalikut ita keng gulut na, ing amanuan nang Sigmund Freud keng subconscious. Potang kay lulwal ita keng paninap o kaya keng e mu kamalayan lulwal itang karanasan king milabas, mipupundar keng pilubluban. Anya pin, nung atin kang pait pilubluban, neng minsan mitatakpan ita, pero datang ing aldo, lumwal itang pait a ita. Potang ala na kang akakit a kayapan karing aliwa o keng malilyari. Pero nung ing laman na ning pilubluban mu mesane ya ketang liguran na kang mamu, misane ya ketang mangadi ka, misane ya ketang mag-good morning ka kareng teacher mu, misane ya ketang respetu, itang laman na ning pilubluban a ita lumwal king ganaka, lumwal king respetu karing aliwa. Nung nanu ing laman ning pilubluban, Lual ya king amanu ampon dapat. Anya pin, maulaga ya ing pamanyuri king sarili. Nanu ya ing disposisyun ning pusu ku? Nanu ya ing laman ning pilubluban ku? Nung mayap ya, gambulan me. Ing mayap a pilubluban, masesese ya kapamilatan na ning grasya na ning Banal a Espiritu. Sese ne king lugud, king pasensya ing pusu tamu, king pamanupaya, sese ne king respetu, king kapayapan, king ustisya, king honesty. O reni reng panigaralan tamung balamu kanan, palub keng pilubluban tamu. Aliwa ing pamamirait, aliwa ing dishonesty, aliwa ing marok a isip, ing manyese kareng pusu tamu sana, aliwa ita. Pwede tamung ilako ita, bawasan itang pait, sakit lub, masama, kasalanan keng pusu tamu, kapamilatan na ning self-examination, pamanyuri king sarili. Aduan tamu ing grasya ning Apung Ginu kaniting misa, ing kapakumbaban lawen ing kekatang sarili. Ninu ika? Nang gagawan mu? Nang laman ning pusu mu? Nukarin ka makayungyung, king mayap o king marok, king masala o king madalumdum, king mayumu o king mapait, king masanteng o king matsura? Nukarin, yapin iting fundamental laman ning pilubluban. Mayap, marok. Nukarin ka? Nukarin tamu? Usto, mali. Nukarin ka? Masanteng, matsura. Kabang pa-practice tamu ini, mas akit tamu ing ulaga na ning mayap a pilubluban. Ing mayap a pilubluban, dapat yang gawa yang dapat a makasaup, makakayap, at masanting. Talakad tamu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayakit ampon e mayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios. Mibait king Ibpa, bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu. Mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, at king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Virgen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampon babiebie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, Banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Ginu, pagnasan mong mamungang mayap ding sablang tau, saupan mu ke sana at ingatan king aldo-aldo ming pamibie-bie, ban keta e ke malili king dalan, at ataid mi la ring aliwa ming kapatad miras arapan mu. Nga tamung manalangin, Ginu, papamungan mu keng mayap. Ulitan taya. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ding talasaup da, ibuklat do sa ring karelang mata, pusu at kaisipan, ban keta, matampa reng ataid ing balayan ning Dios, king pamaglakbe nang painturu banua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ding bansa, masapsap da sanang pagaralan ing turu ning maestro, ban keta, makapakiwangis la king keyang pamanyuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing magnasang manimuna karing pamipulung, king panalangin pamagaral king amanu ning Dios. Pagaralan da sanang miyamasamas at pagsadyan ing karelang nasang gampanan, ban parehu lang e milisya king dalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para kekatang ngan, ilako ta sana ing masampat a makalaman karing pusu tamu, ban keta, makapalto tang bungang mitmung kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. O Ibpa, pakiramdaman mu sa at pakibatan ining kayadwanan ning kekang balayan, ban keta king akakit da ring aliwa kekami, abalu ra ing makalaman karing pusu mi, at mayagyag lang tuki king alimbawa mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, ikang panibatan da reting daraun mi king banal a lagyu mu, at pabanal king yayampang ning maluka ming kasuyuan, pagkalub mu sana ing pakalulu mu, ban iting birian mung panibatan ning meritu mi, ya namang papalyarian mung makapangaintulid kekami king ablas mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan, ba mu pin akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu, ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ding sablang anghel ampon banal ning banua, daralit kami at ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ginu, o Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan ning Kordero. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ginu, kaniting pangasese ming miyuman karing makakabus mung kalam, panigapu mi king pakalulu mu, king kaniti mu ring sakramento mung babie sikanan kekami keti king yatu, papalyarian mu kaming mibilang karing malugud mung panabangnan king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manatili kayu pung makatalakad. Panalangin ning Jubileo, itamu ngan. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak Jesucristo a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal a talapangambul ding bini ning mayap a balita, deti sanang bini, ibayu ra kami pilubluban, ikaming ketawan ating meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung a bayung yatu. Potang meluping na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Jubileo gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian manggaman king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Ing kekatamu pung fiesta report, Fiesta 2025 report, at ing financial report, monthly financial report for the month of February. O reni pu reng penibatan da ring kekatamung pondo, ing initial fund, 580,000. Deng walk-in donations manibat January 13 anggang February 10. I-scroll ku ne pung mabilis, uling dakal la rening slides. Nung sakaling ing lagyu yu ala yu ken at meg-donate kayu, munta kayu pu king office. Bang kanita ma-correct ya ing kekatamung record. Nung ala yu pu ing lagyu yu ken at bisa kayu pang mag-donate, yari na pu ing piyesta na pwede. So, ing total, 615,400. January 13 anggang February 10, o reni naman deng meg-donate, foreign currency la ring binye da, pepalibe tala, in total da 65,202. O reni naman deng walk-in donations, anyang kapiestan mismu, February 11. Ing total da 59,500. Kaybat o ini naman ing donasyun anyang La Concordia, February 15. So, ing total a walk-in donations, 1.2 million. E pu, pati ra retang indang tamu. Deng mass intentions, linub manibat January 26 anggang February 15. Ing total da 236,025. Deng mass collections, novena, fiesta, ampo pang La Concordia, ing total da 459,556. Ketang mismung kapiestan, 349,000 la, mag-average lang 38,000 balang misa, karetang siyam a misa. O reni naman deng laman da ring donation boxes, a mipunta mu naman keng kekatamung Fiesta Fund, 78,280. So, ing total tamung fiesta funds, 2.1 million ing linub, kayabe la retang indam tamu. Dakal pung salamat keng mayap yung pilubluban, ne pu. Karetang intention collections, o ini naman ing kekatamung budget performance summary report. Ing food, sinobra tamung 44,000, security and traffic, meg-deficit tamung 12,000. O reni reng aliwang items ning budget, expenses, ampo pa itang variance. Lawen ye pu itang number 9, e taya ginastus itang 150. Akit ye, ing sobra tamu 157. Lawen ye pu ing number 11, itang contingency fund, ginastus tamu 309,000. O ita pu talaga ing sobra tamu, pemayad kuryente, sweldu, ampo pa ing egana-ganang gastus, mabilug February, except ining last week. So, reng sobra tamung 157,000, munta la ketang account tamung fiesta slash project. O reni naman deng donations in kind, ampo pang donations in service. E ku na la pu inabe lagyu retang meg-volunteer, sinaup, mepagal, mipawasan para king serbisyu keng kekatamung kapiestan, ampo pang novena. Pati na pu retang memie danum ampong tinape, anyang La Concordia keni king Santa Ines Kabetikan, dakal la ayuli detang sinimba kanita, pangmerienda ra. Kayabe no keni retang keng Corporal Works of Mercy. So, dakal a salamat kekayu ngan devotos at pilgrims, deng EMDC servers, deng CGC, Rectoral Council, Finance Council, deng volunteers kareng mass collections tamu, mass collectors, deng kekatamung choir, media, at deng egana-ganang sinaup, mepagal, dakal a, dakal a salamat pu, milabas ya ing Fiesta 2025 nang Apung Lourdes. Keng, o ini naman pu ing report, February. Except February 2 to 10, 11, at saka 15. Mumuna reng donations in kind. Dakal a salamat karing mimie grasya. Ing financial report for February except Novena, Fiesta at La Concordia. Ing total a linub kareng intentions, collections, at saka donation box, donations, 220,458. Deng walk-in donors, dinonate da la pu, para fiesta, dinonate da la para shrine. Ne pu, para keng operations na ning shrine. Ing total da 77,450. Ing kekatamung gastus, keraklan mekua ya ketang fiesta fund. Pero ining milabasan a Domingo, mekua ya karening linub aliwang aldo. Meragul ya ing miscellaneous tamu at sinali tamung kandila uling kegisanan last week. Pepagawa taya naman ing kekatamung generator, medyu tinabug ya. Atin yang pepamekaniko taya, lulwal itang laru ditak-ditak. Masalese ne pu ngeni. So, ing total gastus, 63,000. Summary, cash receipts minus disbursement equals 156,000 divided by 2 keng rector's share at saka ing shrine fund share a 50%. So, ing total tamung pondo keng shrine, 599,446.08. Dakal pung salamat keng kekayung saup, palakpakan ye pu ing sarili yu kayung palakad keng kekatamung shrine. Siklaud kayu pu ngeni at kapam, tauli keng Miyerkules, Ash Wednesday, 6:30 ing kekatamung misa, ne pu. Nung atin kayu pang patagal palaspas, angga namu pu potang bandang 1:00 ne pu. Nung idala yu la gatpanapun pota o kaya Lunes, ikayu nang silaban ku. Ne, atin na pung dakal a minye at megawa na, mesilab na la pu, megawa na lang abu, reng gamitan tamu keng Miyerkules. Dakal a salamat karetang memye, malanging palaspas. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ngang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.